Itna tawh, deihsakna tawh hun hong khiat ahih manin nakpi takin lungdam le kipak mahmah ngei cih tua gen nawn phapha ngei. Khai le guai hun tam la nawn het loin mate. James a lian 4na sunga Pasian kammal a neu 7 pan 8na ciang hong sim nuam ing ei. James a lian 4 a neu 7 pan 7na le 8na maw. Tua ahih manin Pasian thu na mang unla, dawimangpa na kham un. Tua hileh note kiang panin a taikhia ding hi. Pasian nai un, tua hileh amah in note hong nai ding hi. Mawhneite aw, na khut uh siangsak un. A lungkam mite aw, na lungsim uh siangthosak un. I simkhiat Topa kammal, Topa mimal khat ciat thupha piaksak hen aw. Amen. I leitung paizia te a kipan ahi zongin Pasian kammal i hong gensa, Topa Jesu ngiat hong gensa thute i et tak ciangin gal le sa om ding, natna satna tampi tak om ding, mate tun bang Covid dan khat mate, ei lai-a bang hileh a nuihzak simsim huai, Hanta virus mate, Hanta virus cih khawng tampi tak om, zinlingna om, kial om, en i theih loh hang en an i dek kei hang kial a na tung khawng a tampi tak, mun tampi tak a om cih tampi takte lakah Lai Siangtho sungah Timothy te a kipan ahi zongin, Lai Siangtho Topa Jesu genna lakah kipan ahi zongin, tuate sang a lauhuai zaw le a dia dia i thum mite lakah zong i kidop ding le i phawk ding bang hiam cih leh itna kiam ding ci ei guai. Itna pen hong kiam tektek ding. Kiam lua kisa, innkuan sungah, nupa kikalah, pa le tate kikalah, mate. I ta den zakte a kipan mate. Ya, US gam a bang a ta 4 le 5 bang a pa mah in tuam lum cih khawng itna om nawn ngiat lo. Tua bang itna kiam ding dinmun leitungah ei Pasian tate, Jesu Khazih nungzuite, itna Pasian a nungzui eite in tuni-in Pasian itna i khahkhiat theih nadingin, Pasian lim le mel i suan theih nading pen nakpi takin hih hun nunungah kisam mahmah hi cih pen kiphawk thaksak nuam hi hang. Leitung paiziate i et tak ciangin zong thum lo ahi zong, thum mi ahi zongin i thupitsakte i et tak ciangin sum le pai, pilna siamna, neih le lam i thupisak tek mate. Hi in, ei a piangthak Jesu Khazih nungzuite in Jesu Khazih Pasian mah i thupitsak ding, Pasian itna mah, Pasian hehpihna mah i thupitsak zawk ding pen nakpi takin hih hun nunungah i kiphawk thaksak ding le tuzanin kiphawk thaksak nuam hi hang. Tua i cih tak ciang pilna siamna neih le lamte thupi nawn lo i cihna hi het lo hi. Mate, thupisak lua ding hi hang. Ahi hang tuate bek bek hi loin ei Pasian tate in tuate zomah a thupi zaw khat om tawntung hi. Tua pen Pasian itna le Pasian hehpihna, Pasian mah i thupitsak ding cih tua phawksak nuam hi hang. Tua dungzui mahin tuni-in hiah James a lian 4na i et tak ciangin zong mate, bang hong gen hiam cih leh, note na kido dih uh teh mate, bang hang na deihna uh ngah lo, thu ngen napi un cin, na deihnate uh ngah lo, bang hang na nget uh hang zong bangci, note i deih ci le sa deihna ngah nading bekin ngen na hih man ngah kei hi uh teh cin hong gen suksuk, hong gen suksuk in a neu 6na le nai simna tungah bangci hiam cih, Pasian in a kiphasakte langpana a kiniamkhiatte hehpihna thupha a pia hi. Mate, tuni i Khristian hihna, Jesu Khazih i nungzuihna, biakna dangte tawh i kilamdanna a bulpi tampi tak om in cin, tampi takte lakah khatna in bang hiam cih leh hehpihna Pasian, mate, hehpihna Pasian i hong hehpihna a ngah vivete hi hang. Mate, Pasian hehpihna i ngah nop leh an tang kei, Lai Siangtho sim kei cih bang hi lo hi guai. Hiah Pasian kammal in a kiniamkhiatte hehpihna thupha a pia hi ci hi guai. Mate, ei lam pan ngah Pasian in pia, a bangcite pia, a kiniamkhiatte, mate, Pasian mai a kiniamkhiatte, Pasian kiangah a paite tungah Pasian hehpihna thupha pia hi ci. A neu 7na dena i simna dungzui a en suk leng, Pasian thu na mang unla dawimangpa na kham un. Tuni-in tukum mate, April kha li bei ta ei guai. Hih kammal zui-in ei le ei kisit ding hi leng, Pasian, Jesu Khazih nungzuite, Pasian i up kum zong tam ta, Pasian thu i man zia le bangzah i tam mate. A zomah dawimangpa na kham un mate. Tuni-in dawimangpa a kham thei hiam ei guai mate. Tuni-in dawimangpa bangzah bek i kham hia? Na hoih penpen tung pan zong dawimangpa zepna hong pai hi ei mate guai. Pasian sang na dang khat, a hoih zaw khat ci-a i ngaihsut nak le tua pen zong a hoih ahi dih zen hang, Pasian mun hong lak le tua a hoih pen zong Pasian mai-ah mawhna hong hih lam tuni-in kiphawksak nuam hi hang. Tua hi ciah dawimangpan thei lo mahmah i cianga, na hoih hi ve aw, na hoih hi ve aw mate. Pasian i mangngilh theih nadinga hih leitung hoihna tawh nang le kei, kei a kipan mate, hih leitung i ip lah theih theih nadingin dawimangpa nasepnate, tuni-in dawimangpa khemsa i up khak loh ding pen nakpi takin kiphawksak nuam hi hang. Tua le tu zanin a diakdiak koi munah phungvuh in gen nuam hiam cih, Pasian nai un, Pasian nai un. Tuni-in Pasian nai dih ni mate. Pasian nai un cih tak ciang Pasian ei tawh kigamla ngei lo mate. Pasian ei tawh taikhia ngei nawn lo ding. Ahi hang ei bek Pasian kiang pan a taikhia mate. Pasian kiang kinai nuam lo. Cihnopna, hih leitungah cidam ding, pilna siamna, neih le lam thupi mah mate. Ahi hang tua teng kawmkalah i kizopna, innkuan sungah pil kei ding, sum le pai hau kei ding, i innkuan sungah i kizopna man loin itna om kei leh tuate bang a khiatna om peuh mate guai. Pilna sangpipi buai ngah kei, neih le lam tam kei, sum le pai ngah kei, Pasian tawh i kizopna man kei leh sileng helkhuk sung a tung ding hi leng, ei tua teng bang a khiatna om peuh mate. Tua pen Topa Jesu ngiat in zong ci hi ei guai. Hih leitung na khempeuh bek tham loin vantunga mate aksi ni le kha khempeuh ngah in a kha nuntakna sum leh a cih tak ciangin Pasian tawh kizopna man loin mawhna sungah si leh bang phattuamna om ding hiam? Tuni-in hiah Jesu Khazih a nungzui ei mimal khat ciat mate, hong pai ding tawntung vantung gam, vantung thak le leitung thak a luah dingte hi hang ei guai. Tua pen kiphawk thaksak nuam mahmah hi hang. Hih mawhna tawh kidim leitang a luah ding cih bang hi lo mate. Tua man tuni-in Pasian nai un, tua hi leh amah in note hong nai hi. Tuni-in Pasian nai ni. Pasian nai dih cih ciang bang mate. Pasian nai dih cih ciang bang, Pasian lungngai ding, i ngaihsutpi pen a nei ding mate. Late nambat 1-na sungah mi hampha i cih-in sun le zanin ama thu lungngai ding. Tuni-in i mailam a ding, i tate tute mailam ding i ngaihsut zah dongin Pasian i ngaihsun hiam mate. Tuni-in Pasian ngaihsun ni. Pasian min a dingin tuni-in uan ni. David in Goliath kiangah a cih kammal tuni-in mangngilh het kei ni mate. David in Goliath kiang bang ci hiam? Nang na hih leh mate, tei tawh bang tawh nong pai hi, ahi hang kei ka hih leh bang ci? A nungta Pasian min tawh kong pai hi. Tuni-in mailam a i tuah ding, zingciang i tuah ding, i leitung a i tuah ding hamsatna khempeuh ei min a dingin a pai ding hi lo hi hang ei guai mate. Tuni-in van le lei bawl nungta Pasian min tawh tuni-in ka nungta hi ci-a i lungsim sungah Pasian mah koih den a, Pasian nai leng bang ci? Pasian zong ei tawh hong kinai ding hi. Tuni-in leitung leinuai-ah i mawhna lian penpen bang hiam cih leh mi thahna, zuau thugennate cih hi lo hi ei guai. I mawhna lian penpen in Topa Jesu ngiat in zong cih bang, ka kiangah nong pai nuam kei hi uh teh ci mate. Pharisee-te kiangah na mawhna lian lo mahmah mate. Pasian in i mawhna khempeuh hong mai zawh lo ding mawhna khat zong om lo mate. Ahi hang i mawhna lian pen in Pasian kiangah kizuan nuam lo mate. Tuni-in a thakin i pianthak cil laite lungngai kikin Jesu Khazih khe phungah pai-in, Topa aw, hiah om ing ei, Nangma min a ding hong zang o. Mate, Topa aw, tuni nangmah hong tawh kinai nuam ing ei, ka lungsim khempeuh ah nangman upna hong nei o, ci-a Topa Jesu in a tawpna ding a Mate 22na sungah mate, thukham lian pen bang hiam? Tua kidot tak ciang Topa Jesu in bang ci, na lungsim, na tha, na pilna, na siamna khempeuh tawh Pasian na it in. Nang le nang na ki-it, tua bangmah nang le nang na ki-it mah na vengpa na it in. Mate, tuni mi khat it theih nading, Pasian it theih nadingin ama thu i theih tektek lo kha maw. Mate, a vangliatna, hong itna, hong hehpihna, ama tapa khat bek a neihsun nang le kei tang dingin Kalvari mual tungah i mawhnate thoihdam nading hong pia pa hi ei guai tunin mate. A dang nate bang hang hong pia lo ding cih Rom a lian 8na sung i muh khit mah bangin tuni-in Pasian in ama khempeuh hong pia khin hi ei guai. A dang bang hiam le i nget lai ding mate. Tun en, Topa aw, bang hiam kong piak ding ci ding ta hiang ei guai. David bangin mate, Topa ding inn lamsak nuam ci mah. Topa ding tuni-in, tuni i nuntaknate pia ni. Topa ding i hunte pia ni. Topa dingin bang hiam ka hih theih ding. Ngaihsunin tuni mainawtin Pasian nai ni, Pasian nai tektek ni, mate hun tawpna Pasian mah nambat khat pen a nei ni, Pasian mah ngaihsunpi pen a nei ni cih tawh a tomno i phawksak le tha kipia hi ni. Topa in hoih sunsun thupha piaksak hen aw. Amen.